bersama seluruh hadirin, kami ucapkan terima kasih. Selamat menikmati rangkaian acara. Semoga pertunjukan ini dapat berlangsung dengan lancar, aman, dan memberikan pengalaman yang berkesan bagi kita semua. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Selamat siang hadirin yang kami hormati, para dewan juri, pengamat seni, dan tim kurator, dan penonton yang berbahagia. Selamat datang kami ucapkan di kalangan Ratna Kanda, Taman Budaya Provinsi Bali. Tentunya masih serangkaian Pesta Kesenian Bali ke-48 tahun 2026 dengan mengusung tema Atma Kerthi, Jiwa Sida Parisuda, memuliakan jiwa paripurna. Dengan bangga mempersembahkan Wimbakara Lomba Taman Penasar Sanggar Seni Sudamani, Desa Adat Pengosekan, Kecamatan Ubud, Duta, Kabupaten Gianyar. Dan merupakan suatu kebahagiaan bagi kita semua telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Kepala Bidang Cagar Budaya dan Permusiuman Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Yang kami hormati tim kurator Bapak I Made Bandem. Yang kami hormati Dewan Juri Wimbakara yang telah hadir pada siang hari ini. Yang pertama, Bapak I Wayan Tusti Adnyana. Kami persilahkan untuk berdiri, Bapak. Yang kedua, Ibu Ni Komang Sekar Marhaeni. Kami persilakan untuk berdiri, Ibu. Dan yang ketiga, Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa. Kami persilakan untuk berdiri, Bapak. Yang kami hormati para pengamat seni, pencinta seni, dan para penonton yang kami banggakan. Dan mengawali acara pada siang hari ini akan diserahkan piagam penghargaan oleh Kepala Bidang Cagar Budaya dan Permusiuman Dinas Kebudayaan Provinsi Bali kepada pimpinan Sanggar Seni Sudamani. Dengan hormat disilahkan. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Baik, terima kasih kami ucapkan. Kami persilakan untuk kembali ke tempat. Baik, hadirin para dewan juri dan para pengamat seni yang berbahagia, rasanya sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Wimbakara Lomba Taman Penasar Sanggar Seni Sudamani, Desa Adat Pengosekan, Kecamatan Ubud, Duta, Kabupaten Gianyar yang berjudul Tutur Jatiswara. Bali yang dikenal dengan filosofi Tri Hita Karana kini menghadapi realitas sosial yang memprihatinkan. Di balik gemerlap pariwisata dan perkembangan zaman, fenomena ulah pati dan salah pati semakin sering terjadi. Dalam kepercayaan Hindu Bali, kematian yang tidak wajar diyakini dapat melahirkan atma kesasar yang berubah menjadi buta cuwil karena belum mencapai kesucian. Kondisi ini sejalan dengan ajaran Tutur Jatiswara, lontar yang mengajarkan tentang keberadaan Sang Hyang Atma, dharma sebagai tuntunan hidup, serta karma pala sebagai hukum sebab akibat. Namun di tengah zaman Kali Sangara, manusia semakin mudah terjerumus pada perilaku adharma yang menodai kesucian dirinya sendiri. Di saat manusia semakin jauh dari ajaran dharma, muncul sebuah pertanyaan. Masihkah atma dapat kembali menemukan jalan menuju kesuciannya? Melalui kegelisahan itu, Sanggar Seni Sudamani mentransformasikan nilai-nilai tutur jatiswara ke dalam garapan Taman Penasar berjudul Tutur Jatiswara. Melalui lantunan pupuh sekar alit dan iringan gamelan geguntangan sebagai refleksi atas kehidupan sosial masyarakat Bali masa kini. Sekaligus mengajak penonton merenungkan kembali hubungan manusia dengan dharma, karma, dan makna penyucian jiwa di tengah perubahan zaman yang semakin kompleks. Koordinator Umum I Dewa Putu Brata, konseptor I Ketut Kodi, penulis Mangku Ketut Catra, penata tembang I Wayan Ari Wibawa, Ida Bagus Putu Eka Wirawan, penata tabuh I Dewa Putu Rai, I Dewa Gede Wijaya, pembina tembang Ni Nyoman Chandri, pembina suling I Wayan Karta, penata kostum Wicitra Wedding, penyaji Sekaa Remaja Sanggar Seni Sudamani, Banjar Pengosekan Kaja, Desa Mas, Kecamatan Ubud, Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin undangan yang kami hormati, para dewan juri dan pencinta seni yang berbahagia. Kita sambut yang meriah persembahan dari Sanggar Seni Sudamani, Duta Kabupaten Gianyar yang berjudul Tutur Jatiswara. Selamat menyaksikan. Anak liu kang kodang di marga agung. Bajang ulu kal mangsa. Nyonyong lanting mangetekul. Tomo kerano tan kompok. Yeh. Di kéngkén suung banjar kali jani né. Suba galah lakar paum kija ya telah kamu banjar né. Wah, golek aku tepang lalu. Wéh, wéh. Udah biar né. Mana é mulu? Tadi cak sawang-sawang dengan nyén pukul. Beda bau kan banjar makin. Iya, ini banjar nak kalau bau. Nah, nah, nah. Kéné coba nah. Sambil nyantos sama banjar tau. Awet tuh baru buruk. Nah, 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 nah. Pokoknya gitu nih. Nah, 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 nah. Sambil pang mana sih dingeh ke dapur nih kalau ini barang negak kalau. Yén kéné ditabuh terbangun bener bayu. Inget lantas genah setidak demen mawali arjo. Sedondéné nak surya uling angin jeg sing suud kadi rasa kal mawali. Ketimbang lantas jani, man waktu jam, ben misi sada kalih. Itu, itu, itu. Sambil nyantos krama banjar. Coba sing sampun titiang déwék ini. Woi! Siap gendang gending, wah, mun awang kal tedun, jak. Wéh, macam-macam di magendang, wah, jak makejang, eh. Wéh, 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 wéh. Di mana? Nak kéngkén menjadinya Beli Pandu. Sing taén taruh sing sengit ngajak timpal. Sing sajan Beli demen nepuk timpal Bagio. Eh, ayang ni meli bubur gendeng aku mayahmu. Jangan lebihan gitu. Cek, mula demen-demen ngai-ngai. Wéh, mula sing Beli Pandu adané. Yén sing mang uyak, uyak ini. Cek, orang demen cepat aja. Woi, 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 woi. Woi. Apa ya gaénan nih? Niki nengah warung kopi ayo, Tang. Wéh, wéh, kéné, kéné wargi ajak makejang. Iraga idup dini adané di gumi ini. Ada madan rwa bhinéda. Ada jelé kelawan melah. Lan ja pada isinin lan. Yén eluh kuangan, pangenepné muani ngenep. Kéto masih yén muani kuangan, pangenepné eluh. Pang sumbah rumah, iraga menyang. Wala kéné. Sedeng ngelah warginé suba mapupul. Tiang ada lakar maosang. Negak malu lah. Yén iraga maosang ané maosang, nu macucuk. Ada susila. Inggih, nambahan titiang, Jero Mekan. Sakadi sané sampun-sampun. Ritatkala wénten peparuman, pesamuan, boya wantah rama lanang, nénten sané betul. Sakémaon rahina, Jero Mekan nitah rama lanang istri teka dari Jero Panjang. Yén nika niwang, ada titiang raga, minab wénten wicara sané dahat kabaos. Héi, Luning. Nak padedun nang banjar, sing ada sing orang mungkin pang teka, main ke banjar teka. Mula ada sangka teman membeli gitu. Nah, ya, ini ngurus. Ayo, Jero, Jero. Inggih, krama wargi lanang istri sareng sami. Kapertama tiang ngaturang suksma puniki ring krama sareng sami. Duaning sampun prasida nagingin ulama titiang di Kanjeng Ratu. Nyawis minakadi petaken luh niku. Napi mawinan titiang nadaksara raris tetunan krama. Duaning ngeninin indik kawéntenan aok jagat sakadi mangkin. Makuéh punika panggihin titiang. Para janané maparilaksana sané nénten. Nika mawinan ajerih pisan mangkin. Tur maning nadaksara raris tetunan krama lanang istri makadi mangkin. Mangkin mangda sayan-sayan panggihin puniki. Mulakin pisan punika mekon. Mangkin yén tan iraga sareng sami, sira malih pacang iring mikayun wicara sané ring putih puniki. Ni wajah nyemak kaya mau buyun. Mula iki jero. Nang ujane ada nepas wicara nak lén. Ipun né makarya wicara, bangga ipun né nepasin. Di pakeweh ipun né raga ora nepasin itu. Di paluwung ya, manepuk ke salah galang ya. Lawak ya, sedelok. Jangan patut manten bawa semangkin. Iya, adi tumbén beli pandé. Dua mababinah lah. Sedang ya, guys. Iya, nggih, tiang cupu, tekén beli pandé. Sinampura, Jero Mangkol. Turah mangkin manut pisan sakadi pangalok jagat. Akéh anaké sané maos ngiring, Anda yang bikin sampah, Anda yang mengurus sampah Anda sendiri. Yéning titiang nandiang sampah utawi liu punika wantah keleduh. Duaning keleduh, patut kaprayan kita. Awit saking anggo soang-soang kan kénten. Yo, malah mau bunga di atas meja. Pas. Awaknya menggalih. Ini kan aturan umum, bangka ijo-ijo sampai ngeraos sampah, saling ngambil. Nah, Iraga makejang nak undang-undang wagi ada. Iraga urip dini di jagat, pasti telang ada madan. Kéwala beneh buka raos tengah iraga. Pang sing kadung panjang bicara. Lanturang malu daging. Sekondén nglanturang daging pauk, pang malu dia nunas galah acepos, jaga ngaturang dengan. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Kautamannyané raris angga panuréksa sané banget kusumayang titiang. Punika taler semeton titiang sareng sami sané sampun prasida rauh ring kanyekan mangkin sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang nguningayang atur mateng, ten lali titiang jaga ngaturang paramaning suksma majeng ring linggih Ida Batara Batari antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Kawiaktiannyané raris titiang sareng sami niki wantah jaga ngamiletin minakadi wimbakara taman panasar sané pamuat pisan. Titiang sareng sami niki wantah saking Désa Adat Pengosekan, Kecamatan Ubung, pinaka duta Kabupatén Gianyar. Mungguing murda taman panasar sané jagi atur uningayang titiang, boya sios tutur jati suara. Sakémaon titiang mapadéwékan taman, mapunggung pisan. Kadi suraba mapageni, kadi kawéntenanipun Ida Dalu sané meled pisan uning ring indik kawéntenan sumi. Sangkaning rapuh raris kampidnyané, nyantos punika ipun ngemasin pati. Kadi punika inergamayang titiang padéwékan titiang sareng sami. Titiang tan surud-surud jaga nglungsur kalédang Ratu Ida Dané sareng sami. Sang sané sampun waget widagda wicaksaning aji. Anggén nglanturang kauripané iriki ring jagat. Inggih, krama wargi sareng sami. Iwau sampun raris titiang prasida ngaturang pangastaman. Mangkin mangda jangkep pangastaman. Boleh raris tiang, boleh tiang dadi cék. Beli Madé. Apa tuh? Pembungkusan kacang, oh. Wah. Ini, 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 balen, balen. Sing tinggal lu, soalnya pada tak bungkus kacang. Ini bungkus kacang itu. Baunya apa? Ini bau apa ya? Langsung saja, nih. Nah, dini ada pupuh pangkul, ngemang anggon negepang pangastaman dia. Mungkin kalembangan. Gedé pun kénten, yang pun tijang. Gedé kalembangan. Menyatakan dia. Inggih, yén pamilet kakak, yén titiang sané ngantos. Ade, kan, nggih. Nah, yén pamilet laporan. Swastiastu. Aduh, titiang. Inggih, Ida Dané pamiarsa sané banget wangiang titiang. Lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Mambet mapunggung pisan. Muamok sadurira pamargin Sang Maraga Widagda. Guru raris titiang ngrunci daging-daging kaweruhan. Sang Hyang Atma luwih anggén banten. Alah, kaluwihan Ida Sang Hyang Atma, anggén titiang bantang bebaosan. Yan Brahma Atmana Manut kecaping sastra, wénten punika sané kabaos Brahman, Atman, Aikyam. Kawiyakiannyané Brahman, Atman punika gumanti. Sané makawinan kadi sapunika, duaning atmané punika mawiwit saking Ida Sang Hyang Widi utawi Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Oké, dumun jero, sareng sami niki. Ampura niki jero. Aduh, cek itu-itu maos Sang Hyang Atma. Pau maosang jagi maos jagat. Apa lu teh? Man, kéné gitu, Man. Yén ngraosang kena jagat, silih sinunggil ya masih ngraosang Sang Hyang Atma. Pang kena, pang kena. Sinampura jero mekel. Yéning kamanah antuk titiang. Pupuh ginada driki mapaikat sareng pupuh pangkure wau. Dados titiang lantur dulu. Yén kok kéné sedeng melah. Nih, jani melah ningan pangaresep. Menyingkang kartiang. Ya, ya. Nah, berangkat. Tiada redaya. Sang Hyang Atma. Inggih, ngiring sané mangkin lanturang malih. Maosang indik Sang Hyang Atma, napi kawiaktiannyané punika? Wantah Sang Hyang Atma punika sajeroning kaucap eka pramana. Ring dwi Punika taler kawéntenannyané sakancaning dwi pramana. Bilih maring tri pramana. Napi malih sangamong tri pramana kaucap? Apan tunggil lan suksma sarira. Sané nénten dados kapasahan gumanti tunggil kawéntenannyané, inggih punika stula sarira kalawaning suksma sarira. Itu aja sing ini main. Oh, iya. Yang sing kena apa kali ini? Inggih, krama wargi sareng sami. Risampuné raris titiang margi diantuk kalih pupuh wau. Madué raris titiang sesuluh ring daging pupuh inucap. Irika wantah maosang indik kawéntenan Ida Sang Hyang Atma sané ngupapira sarwa praniné iriki ring jagat. Mangkin mangda sayan panggihin kasuksman. Nawegang tiang jero mekel. Sering sampun tiang miragi anaké Nyang Batang Brahman Atman Aikya. Mungguing artosnyané sampun ja tiang uning. Atman punika mawit saking Sang Hyang Widhi. Uningan artos kadi sapunika, sakémaon suksmatnyané durung tatas sampun tiang jero mekel. Ini pedakon melah pesan sing itu. Ini nyentuh tiang lakar matetegar jadi napi ya. Man lantas tiang ngwacén buku alihan aksara lontar tutur jatiswara. Ditu di lepihan 2 baris ke-10 ada mungguh. Awanan di sekalané sinah pisan idupé paragayan tiga suksma. Lekad ya, miara ya, itu masih maradista. Nggih, Jero Mekel. Sangkan pitakén iloktu sané wau, ledang raris Jero Mekel midarta ya. Dados yakin titiang uning ring suksman aji sastra punika. Titiang taler kadi sapunika. Wau titiang midep ring daging kasuksman Brahman Atman punika. Nawegang titiang jero mekel. Diwau titiang sané ngwacén pupuh ginada riki. Punika wénten kabaos Eka Pramana, Dwi Pramana, taler Tri Pramana. Mula titiang uning, napi punika kasuksmannya? Hei! Beli ngoré né, Dok. Nawang beli, Dok. Enten sing. Eka Prambanam. Apa? Pramana. Coba bahasa orang. Eka Pramana, Dwi Pramana, Tri Pramana. Kénkén, maka rasané to? Nanti ganggu betul-betul. Oh. Kénkén to? Krebak, krebak. Cara radio. Bunyi kan, kéwala sing tambah. Itu. Terima kasih. Kan dulu ngejak. Ayo. Hilang. Nawa kan iku kalau dados titiang sané nyawis pitakon lemik sané wau. Duaning naonin titiang mlajah indik punika, kéwanten édang pisan niki. Indik basa wasitan titiang sané nénten manut, ampurayang pisan. Sing kénkén, Madé, lanturang ka malu dapet ya. Nah, menang lima jadi, nah. Ya, jadi baosan wacakan Tri Pramana to, entah bayu, sabda, kalawan idep. Nah, niki sampun sané kapica olih Ida Sang Hyang Widi ring sarwa murib ring jagat. Énten sané kapica bayu kémanten punika kabaos Eka Pramana ring sakancan tanem duh utawi punyan kayu. Mawinan yén punyan kayu punika wantah prasida ipun ayah doyot kémanten. Nah, wénten taler sané kapica bayu kalawaning sabda punika kabaos Dwi Pramana ring sakancan satoné sami. Mawinan yén satoné punika mrasidang ipun wénten sané makeber di langité, wénten sané malaib, mrasidang ipun mamunyi. Nah, sané mangkin Tri Pramana bayu sabda kalawaning idep punika wantah i manusa sané ngamong. Mawinan yén manusa punika raris mrasidang ipun masakan, né cén sané iwang, né cén sané patut, né cén patut margiang, kénten taler sané nénten patut kamargiang. Sakadi sané mungguh ring sajeroning Sarah Samucaya, wénten rika maosang. Apa dikang dadi wang utama juga. Nimitaning mangkana wenang tumulung ring awaknya saking sengsara, maka sedana suba asuba karma. Menika presida dikang. Bosan maksud yang mau. Iya, iya. Oh, kan nuwun iki. Tiang loro iki. Angin ada di mana ngenten yo. Kadi baosé wau, punyan kayu madué Eka Pramana mangkin ya. Nah, iki diedis iki arep pondok niki. Akeh saya waktu tetanduran diing niki. Pokoknya dipun kriat, kriot, kriat, kriot. Tuh, masuara aja ipun itu. Wau, nikang madué Eka Pramana mangkin. Berarti wénten di dia madué Dwi Pramana ngenten aja. Kénten masih wali niki pura désa, pripade? Mako Sunari. Oh. Tunggang wong mungkin masuara masih. Nah, itu berapi. Ini kandungan. Masa nak karaosan sipeng-sipeng rupa kéné cek ngidangin menawa cahya. Aduh, sing kayu munyi. Jero kereten taruh masalin. Ulian makoso dari kayu awé nama munyi. Kéto masih Sunari. Mula kuwah katepa déning Garuda. Ulian sekayan yangin awinan mamunyi Sunari. Conto kan bena sing kena, Pak. Hah? Saking Eka Pramana. Jam lutur kena ngae to. Diksang raga pada nak nunggu ini. Jero, puniki titiang nak ngatur pangejo ring santaning jero mekel niki. Titiang alih sing panghukum désa krama kota sami niki, Jero. Sangkan mula dot kenal tengah niki. Nah, yén dot kenal gaé nang dot pangejo dini. Kenal apa tengah itu dot pangejo tiang kongkong, ha? Wéh. Alih muat aja. Wéh, wéh. Raga yén malu moto iki. Kéné yén to, Mas. Mula saja bener buka raos nengah. Jo nak suba ada mungguh ditu di sastrané, mekasné di Aji Gurnita. Jo madan kejang to, madan suara hana dada. Itu aja, Mas. Sayukti ika jero. Né, Beli Pandé demen pisan ngelah munyi. Munyi misi ngadang ayu. Punyan tiing to ning idang. Sesawang ya to. Mangkin don titiang wénten tembang niki. Mangkin tiang jaga tembang. Mangda Beli Pandé uning napi daging tembang puniki. Kita yuk sedang lo tuh. Pergi ke artosan. Mula niki makané tiang mula nang déwék. Nah, sing kéngkén tuh aturan. Prawerti. Sayang ring jiwa. Inggih. Risampun uning ring katatwan Sang Hyang Atma. Baosan kadi mangkin, punapi polah balik iraga nyayangan jiwa pramana sané wénten ring paukudan. Sarira Paukudan punika sandang apikin duaning pinaka linggan Ida Sang Hyang Atma. Sakéwanten, duaning kalimut punika, déning saking kali sengarané. Kajatma mamati-mati. Malih ring sajeroning tetujon makéh mangkin jatmané ngambil pamargi sané nénten patut ring daging-daging agama. Salah pati ngulah pati. Sané jén punika wantah ngamargiang sané kabaos salah pati kalawan ngulah pati. Napi sané mawinan? Duaning durung punika panumayan Sang Hyang Atma medal saking sarirannyané. Jiwatma kapariksa. Maksud Saanan to mamargiang sané kabaos ulah mati. Ninggal sarira. Ngriyening Mamaluen raris punika Sang Hyang Atma ningalin kungkungannyané. Iwang pamarginé rikalaning panumayu sédané durung pawanengannyané. Nah, to kéto isin pupuhé nyén, Man. Mapané dadi sepat siku-siku nyinahang kaluihan jagaté sing ja lén kamanusan malu betul. Ngraos Nyoman sing dadi ngawag-ngawag. Apa buin lantas jani dini di peparumanané maun tamba. Jani beneh ngraos dina ipuan suba keneh ngraosé ané kapesuang jani. Nawang jero puniki niki jero. Yén titiang mamanah niki kan sampun dos sajan daging paruman duéné. Sang Hyang Atma jagi baosang. Lah kal ngenah kal kéngkén ngundang Sang Hyang Atma jero. Tapi malih wau mati jagi baosang. Nyén nak kal nawang ben pidan mati nika kan rahasia. Bener saja to rahasia. Ada sing nak nawang. Iya gitu. Sakéwala yén tibakan alam jagat sing bakal muat. Idup mati masih raosang kok. Bilih-bilih lagi itu mati. Ada. Mati aja. Iya. Wéh, oné itu kan sastra, Man. Besik také-také di suaka guna widya. Dadua semara wisaya, 20 ayusa. Telu, ri tengah iku sang wacana geganda, papat lantas. Kenapa tuh? Patilaring atmeng anu paguruaken. Do patut pelajin bena idup, eh. Pang sing teka panumayan mati, ngaéné bena mekewok. Ini jadi soleh-soleh nih, nah. Tungkul mati, kal kéngkén melajah. Jangan di balé dangin, dong, bukan dirasa balé ganjur, idup sing idup bangké. Wah, ugané pules, céwék sampai setahun pas lelap, kan. Saling mati melajah. Né saja ngomong aja nasi ngerti. Tanyang karamaning wak adi manyingaken dong di madianing ram. Cara nyelapang domba ka tengah song jauh, kan. Sekaya-kaya ya sing idang. Lah, nyaruang ya lengeh, sastra kok nekep iwan kéné, Bu. Hei. Nyén orang itu orang. Cek. Coba gitu, ngerti artinya tentunya. Tuh apa kau artinya? Padha cara ngisin nang idep mangké. Ya apa isin sing idang aja temu bedong juga. Oh, ya, malu. Nang kenahang malu, Jap. Dija ada unduk, domba telok kosong jauh, meh. Meh, sampi telok tengah kosong jauh, meh. Sastra ija dong ke pelaje. Mula sing ngerti padha kén ngisin nang idep mangké. Sing kal ngidang nyelapang domba ke tengah kosong jauh, meh. Itu masih idep mangké apa jelapang sing idang? Wéh, wéh, apa? Cek paling wéh, wéh. Wéh, Man. Kéto masih nengah. Dia jago lantang. Sujatiné nak kéné, ya. Nyayangang paukudané silih tunggilnyané nyayangang Sang Hyang Atma. Pang sing ulah laku lantas buin kita. Liu cara janiné panggih tiang apa ada nak mati mamuk apa ada to ditejahin tiang. Sayuwakti mekel, sakadi sané tuan titiang ring sajeroning gegurit kala puniki. Oh, berepuk to. Nggih, sampun. Nah, kemana kan itu, Cak? Nggih, titiang sayaga, Cak. Nggih, kéto. Yo. Man, ngatur, Cak. Nggih, kalian titiang mekel. Nggih, pokoknya lanturang, Cak. Duaning ri kanjekan jagaté makéh pisan punika jadmané ngrereh pamargi apus sané nénten manut ring sastra. Nitya kala punika tanpa rérén. Boya sios salah pati, maka miwah ulah pati. Lempas nénten punika nginutin daging sastra agama. Nika mawinan katah kawéntenannyané sané kabaos atma kasasar. Kapungkur wekas atma kasasar punika kocap pacang dados buta cuil. Sané ngawinang kawéntenan jagaté sami mikolihang nénten rahayu. Nglarang pangruwat jagat, mapiranti antuk ngelah yadnya. Atma kerti pratista. Inggih punika boya sios, yadnya atma kerti, anggén ngawaliang kasucian Sang Hyang Atma. Kéto, Mang, sing gedé. Yén bena ngraosang buana alit kelawan buana agung, tetunggal siapé. Kénkén bena nyayangan paukuran. Wah, kéto ya masih nyayangan pelemahan buana agung. Bo bida. Sing resep masih nang bener. Nah, mula saja bener buka raos tengah, emang. Kesucian lan taksu gumi Bali, sangat kapawakan Sang Guru. Kemanusan patut nitih. Éngkénang jani taksu lan kesucian Baliné apang manggeh, yén guminé lantas kausak-asik. Adi tirta pawitra ri swambaning tengah srigala inasak. Cara tirta magenah di sangku. Malakar aji tengkorak cicing. Ilang pawitra. Mawinan raosanga triloka. Bhur, buah, suah, asing, darat, kelawan gunung. Do makejang pawakan suci. Do lantas kausak-asik dan pepineh i manusa ané tan rahayu. Éngkén ajak begitu. Nawegang titiang jero bekel. Ring pupuh Sina sané kawacén wau antuk Luh Tu. Punika wénten kabaos, yén iraga sayang tekén urip utawi Sang Hyang Atma, angga sarirané patut apik upapira. Punika wantah patut pisan. Yéning kamanah antuk titiang, angga sarira punika pinaka genah Ida Sang Hyang Atma. Yéning sampun angga sarira becik, sinah Ida Sang Hyang Atma seneng kalinggih irika, punika ngawinang raris kauripané sida langgeng. Wih, tiang suwangkem pisan tekén kayuné Umi. Ya, anut cara istilah, mens sana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat pula. Ada itu anaknya jambatan. Kamu kejang bener saja buka gitu. Yang pabligbagan ini dahat muat pisan sami wah. Patut tak? Gitu, dalam atur titiang. Manut pangandikan mekele wau, nincapang srada bakti punika tan dados antuk nyangka panglima kémanten. Yan ring palemahan kalih pawané punika durung becik. Nika sané mawin, ngiring awit mangkin tincapang srada baktine ngulati karahayuan jagat. Nawegang jero mekel. Mula dumun niki semeton sareng sami. Titiang ten ngiwangin pangenjuh semeton sareng sami niki. Kita masih jero. Tapi mawinan pangenjuhne puniki anggé-anggé ngaga kenehne manten, ngecén kenehne manten, anggo nyaga paukunne manten jero. Yén jeg paukunne manten, kabeh kan Sang Hyang Atma. Bin bidang mula hiburan. Nah, yén titiang ngono niki, yén titiang mana niki, kita ya jero. Tadi bos wau, dia sejelas nyaga pola hidup, patut satu minggu dua kali manten jero. Hari ada cara minum-minum jero. Minum-minum apa nih, Mas? Dua, wéh, parah. Tuh, menghibur Sang Hyang Atma, ya, malu. Mumpung ada pemuda, sing asal kita muda, setuju nih? Tuh. Oh, ya, betul. Ya, jelas kan, ya, usul di dong, di dong, gitu. Itu yang sudah. Jelas, masa ya ruang, ya, Bu? Hei, apa kurang ada? Usul menu di dong, di dong. Asal dini ngemang pengenjol jam ngongkong di lemburnya. Yén mau benar pengenjol benar, aduh, saya kan ngongkong. Bila pengenjol jam tuh? Tiga deh. Iya, dong, gitu. Ini masih satu, dong, ulah. kanti mabuk. Tuh, madan melah. Melah takonang cai né, gitu. Melah né kalagu. Melah cai ditu, melah cang dini. Yén melah cai sing karuan cang ngidang nganggo, kéto masih melah cang dini, sing karuan cai ngidang nganggo. Mula sing dadi ajak orto, sing kéné. Apa kegarang ya dua né? Cara cicing mengarang ulah sing mati kena. Ini pemadahan cuma cicing mongkon. Wéh, di mana? Lu nak sing ada pengenyong di pedidi? Ya sing kebelet. Sakéwanten, yén pemanten itu masih dia ada cak pegang, terus ada kerang-kerangan lengan, apa buin pengenyat-pengenyatan wan tau? Saya kok berangkat bicara. Saja, nu kan cara siap Bali ya. Ya, maaf, mamang timpal, bakat laki-laki, sing bisa. Bakat apa bisa? Hah? Cak jeng-jeng, buat saya. Hah? Yang mula sing dadi orin, Hah? Eh? Apa kegarang? Sing pesan ngajang peparuman buka jani. Kéwala kéné. Di cepongan buka jani né tiang sing kal mapailonan ijo. Tiang sing kal ngilonin lah. Kéto masih Nyoman. Kéwala yén dadi ben tiang iki. Jo pajalané to jemak. Ada noné to ditu di sastrané. Ayo amangan tan sedeng pinuji. Jo ngalih dedaaran ané sing pantes alih. Liu tesan ngalih sinah ya lakar mesuangané madan bintu. Né jani buin lakar tiang icén pangenjuh. Pamekasné ditu di tutur gati suarané. Ada maosang Darma Laksana. Dong makejang maosang sakancan tetuntunan idup ané nganutin sastra agama. Lan tetu jalan. Pang sida rumangked iraga manyama dini. Sinampura Jero Mekel, mabiayuh dados niki. Nyalin sayuwakti manah, titiang nunas. Sinampura, sinampura. Sinampura Mekel, nyalin yakti manah titiang. Sampun ngaryanin yuda, sami sakit, sinampura. Nggih, Jero. Titiang nunas pangampura niki. Sangkaning titiang ngawinang yuda ya niki ring paruman Jero, ampurang titiang niki, Jero. Duh, Kuman. Kadén suba sastrané maosang. Selawas ikang geng kroda, satrunda tan marenganing sarira. Ada masih maosang. Wang kang kuasa dening kroda. Sohananing tapa pinucinia, Sang Hyang Yama. Amalak palane. Senune bena lantas gelut king gedeg. Musuhe tanpa tanding. Kéné ya, Ni Man. Né melah ngresepan pangandikan Mekel. Yén jani Komang lantas pesu mabekel gedeg basang, apa buin lantas dipasangkep ané mabuat kéné. Sing ja kal mapikolih apa yén to, Man? Sajabané musuh né kal teka. Ni Madé, mula seken cara orang Ni Madé. Né apa kadén isap pangiban. Parem apa padewasang jero. Kita masih nengah. Ampurang kita dan jangan. Nah, yén nyak kéto, adéng-adéng, seluung, main. Coba sangkal, Min. Rawéné sekondén, no, bakal luas sangkal, padahal malu jumah. Masih ngapa gedeg basang, banyak. Mirip saja medar yang sap. Yén ini Komang nyakus cara ngalih loloh don sembung, eh. Yén ngalih loloh don sembung, eh, alih jani sing jani yang ngetis, eh. Kéwala alih jani nyanan di tengah bai mara. Cara munyin beli bayu mula tepek saja. Yastun makeluan kena bedik. Kéwala tis tis sekaya-kaya. Kéwala sangkep. Né beli Madé kéngkén. Banyak tis. Nah, adéng-adéng ujang sing. Nyak belo tu makanya kepien kemana. Yén kéto mara beli Madé ya kan. Nah, wong kan mekel, eh. Ngiring jalan turun rumun. Sujatiné akéh wénten katuntunan. Anggén iraga ngamong kauripan boya sapunika. Sakémaon sané mangkin dados sayang-sayang teh, jadmané ngrereh pamargi bagus, punika taler maparilaksana kaon, napi ngramayang mekala. Nah, kéné nyén dong, ah. Lingsir-lingsiré nguni nyén suba ngraosang. Jamané jani ngraos jaman kali semangké. Mungguh ring sajeroning sastra. Wangenaning kali murkanirang jana wimoka arwat adukar kawiryan. Gumi dua para nampih kali buka jani. Amongkén ja ada tetuntunan idup. Makejang to kekalahin men pangenan kali. Sinampura, sinampura. Sakadi baos wau. Sayang-sayang akéh mangkin jadmané mati, durung kawaneng. Ten sayang-sayang cemer kawéntenan jagat. Napi malih akéh kocap atma kasasar. Punapi maparidabdab mangda nénten cemer kawéntenan jagat. Nah, unduk kéto, iraga pamekas dini di jagat Bali, suba nyén ngelah agem-ageman agama Hindu. Pét pradé bénjang pungkur ada nyén ané nyemerin jagat. Patut iraga nglarang ané madan yadnya. Lawan kalih yadnya napi sané patut kamargiang punika? Unduk kéto suba ada di kulitan yadnya. Dini ada mungguh pupuh durma. Sinah. Kembang. Anak-anak lembut napi kencang? Pupuh durmané kencang. Ané kencang-kencang, pangyang, kencang. Hei, lo. Ingat, Yén kencang-kencang beli nak bin demen nang kencang. Beli pakai pengantos. Beli dengan ngantos nah. Aku udah lemas basang beli ya. Nah, yén kok kéto sedeng melah lanturan pamalu. Ya, ya, ya. Nah. Yadnya caru. Nawa kembang angin serana. Atur uningayang titiang mangkin, yadnya nawa kembang kabaosang. Kapacang angin nyapuh kaletuhang jagat. Napa marti sia. Nawané punika medal siaga. Kembang mategas panyangya. Inggihan kembange punika pedas panyomyan. Samya ika muda mudi. Yén sampun kadi punika pidabdab, pajanten pacang somya sahananing Buddha pucarine sami. Menati dewa, pang ten kantos ngrabeda ring jagate, ngulati jagate dirgahayu luput ing lara kuwi. Waduh, kena, jan kena ngartiang to, Mang. Tapi jam 10 pitit, jam mana? Aduh, angin-angin gitu. Baik, bau becik pesan ngartiang to, Mang. Wah, kita nya nanti, buka pedakon Madé né mara. Yadnya ané anggo maraya cita kaletuhan jagat. Sing dadi lén tuah caru nawung kembang. Resep yén tidak kejalan. Nawang tiang Rengkal. Tiang sampun taler naenin piragi anaké nyan batang caru nawang kembang. Sakémaon tiang durung midep, napi kasayuaktian nawang kembang punika, Jero Mekel? Sayuakti niki, Jero. Inggihan caru sampun keton sareng sama, sareng sami niki. Nanging pikenoh caru puniki, daging-daging caru niki nénten sunding sareng sami. Titiang nunas niki mangda. Sayuakti, betul. Né ajak makejang nakonang ketatuan caru nawang kembang. Nggih, nawang kembang. Sedeng melahat yang maan nyalin lontar. Apa adané, Roga Sengara Bumi. Oh, kewajiban tiang. Betul, nah, tiang iki, tunas, tunas. Nih, maan nyalin tiang nih. Dasar caru nawa kembang itu sing dadi lén tuah caru maling sumpah. Yén darta yang tiang jani lantas tetandingané. Dingehang ya. Nggih, nggih. Kangin ditu ada caru maulah mangsa olahané 55. Kelod godél olahané 99. Kauk kambing olahané 77. Kaja lantas ada caru maulah kucit selem butuan olahané 44. Di tengah ada caru maulah bébék belang kalung, olahané 37. Di subané kéto lantas, wewehin ban panyerang jani. Kelod kangin bébék bulu sikep, olahané 87. Kelod kauk, kuluk belang bungkem, olahané 33. Kaja kauk, bébék bulu sumian, olahané 21. Kaja kangin, itu ada caru maulah ayam kelau biru, olahané 16. Di wewehin lantas jani di kaja kauh jani, mungguh di sastrané dini, ayam buik gadang. Anggon nekepang nyomia buta butiné pamekas buta. Itu jenisin caru. Nah, tur maning lantas dini di lontaré mungguh masih. Rikalaning nangun ané madan caru nawa kembang. Patut iraga ngaé ané madan lampit lan tengada. Di subané puput lantas nglarang caru nawa kembang. Di nglarang caru nawa kembang itu. Ini ada mungguh masih. Patut iraga nglarang ané madan mungguh. Kéto jenisin lontar. Niki betul. Kalian di mana dia? Tumben titiang miragi meraging lampit lan tengada. Napi titiang nika betul? Kéné nyén dong, ah. Yén sing salah ban tiang ati. Lampit lan tengala to satmaka simbol anggén nekapin pekarangan ané cemol pang mawali kejati mula suci nirmala. Gitu. Nah, niki jero, ampurang tiang niki. Inggihan caru puniki kan yang nyomia sané ulah pati to, gitu. Punapi mangkin antuk mangda arang mamargi ring marga ring jagaté. Napi mawinan titiang maos kadi punika? Duaning prabea inggihan caru nawa kembang niki maageng pisan, jero. Yén sahina lantas ngamargiang caru nawa kembang, wih, kraman jero puniki stres bisa, jero. Bilih-bilih tiang bunuh diri pada kata bakti. Pas kénten mrika punapi antuk mangkin niki? Né patakon melah pesan saja sing sampun. Mula sing dadi pragatan ban upakara dogén. Yén sing idep kan. Cara ngaé bantené nergama yang tiang. Ban itu marti tatakan, enten itu marti inget. Ingetang malu ragané. Awak to ngawakin awak. Apa tetujon iraga idup dini di jagaté, to ingetang malu. Yén suba inget tetujon idup kan, sinah suba caruné sing kal majalan. Malu bening saja gitu, nah. Nah, yén begitu, alanturang malu pupuhé lah. Ini ada pupuh Semaran Dana. Nah, lu, tu jadi lanturang begitu. Nggih, tiang sampun icén wajah, mangda sami boleh patah kalih. Itu masih Nyoman, artiang jam pindah. Tiang malih. Nggih, nggih, nggih. Gitu. Barang-barang belinya. Yang atma patut baktinin. Inggih. Atur uningayang titiang mangkin. Duaning Sang Hyang Atmane punika kaangken widi ring angga sarira manusa patut sembah bakti. Manut tutur jati Nutur ring daging lontar jati suara. Apang Ida jenek raka. Punapi ja antuk mangdane sida Sang Hyang Atma jenek kalungguh ring sajeroning sarira. Salawase wawanengan. Salaminyane jenek ring angga sarira, dumadak-dumadik nenten wenten mamuk nglepas Sang Hyang Atma sadurung pawanenganane. Nging yan ulah pati dagang. Sane cederiking titiang, yen pet berarti wenten silih sinunggil jatmane nglepas Sang Hyang Atma sadurung pawanengannyane nika kabaos ngulah pati. Jagat Raya Cipta. Boya sios, jagate pacang mikuliking tanah rahayu, masedana laris antuk mrasida kawentenan jagat. Malarapan. Nah, to kéto nyén isin pupuh semaradana. Sang Hyang Atma to kaangken Widi ring angga sarirané manusa, mawinan patut pesan iraga melahang apa. Pang sida lantas Ida jenek alungguh ring sajeroning sarira. Sakéwala sing ja Sang Hyang Widi ané ada di paukudan manusa né dogén patut melah. Patut masih iraga melahang upapira Sang Hyang Atma sané ngurip sarwa praniné dini di jagat. Pang sida lantas kerta jagat. Nah, né jani tiang lantas pinaka dulu-dulu dini di désa Akrab. Sering suba nepukin alikan jamané buka jani. Liu anaké jani demen saja ia muspa ka pura-pura. Nyakupang lima pang kadéna ia paling makama. Sakéwala palemahané bisa kasih. Kita masih joh-joh saja ia nguber linggih Ida Hyang Parama Kawi, kanti lantas ka dura negara. Sakéwala gumin ia né sing kaupapira. Lumrah cara janiné piragi tiang sing kéto. Purané benina madéldél maprada. Sakéwala palemahané lépotan. Punyan kayu baal-baal. Ngutang luu ka mamai. Ada ka pasih ngutang luu. Ada ka tukadé ngutang luu. Nyak sing masih ia kal mepeh ayu jagat. Mawinan iraga ajak makejang, patut anutang pesan. Cakupan lima baduur nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ngajak inakan batisé betén, ngupapira palemahan. Pang sida rahayu jagat. Sing ja kéto asané. Sayuwakti nika jero muka. Yén sami sampun galang kadi sapuniki, pastika sampun sareng sami ngiring kadi baos jero muka. Wih. Kan kénten jero muka. Né demen pesan miragi tiang ibu kéné. Nyak ngidep ajak makejang, sinah suba peparumné jani nemu galang sing kéto. Disubané peparumné nemu galang, muputang malu paumé lan. Sekondén muputang paum, bang malu tiang nyutetang daging peparuman di kanjangan lagi. Inggih. Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Yéning cutetang titiang mungguing daging pabligbagan ri kanjekan paum kadi mangkin, inggih punika. Kapertama, ngeninin indik kawéntenan Ida Sang Hyang Atma, wantah tunggil punika witnyané sareng Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ketah kabaos, Brahman, Atman, Aikyam. Sios ring punika naler, wénten punika kecapin tri paramana. Wénten nitanem tuwuh sané kapicayang eka paramana. Wénten ngibeburon sané kapicayang dwi paramana. Lan wantah manusa kémanten sané jangkep kapicayang tri paramana. Nika mawinan iraga patut nyuksemang punika kawéntenané paican Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kaping kalih raris, ngeninin kawéntenan aab jagaté sakadi mangkin. Makuéh punika panggihin titiang, para janané maparilaksana lampus, minakadi ulah pati, salah pati. Nika mawinan ajerih pisan manah. Tur maning ketah sané mangkin kabaos, atmané kasasar, kapungkur wekas punika dados buta cuil sané ngrebeda iriki ring jagat. Sané kaping tiga, raris. Pét pradé bénjang pungkur, wénten punika silih tunggil jatma sané nyemer ninggiang kawéntenan jagat. Iraga pamekasnyané iriki ring Bali. Madué raris agem-ageman agama Hindu, patut nglarang sané kabaos yadnya. Silih tunggil yadnya punika, Caru Nawa Kembang. Caru punika pinaka sarana nyomia kaletuhan jagaté, tur mani nyomia inggihan buta butiné sané ngrabéta ring jagat. Nika mawinan meled pisan titiang nunas ring Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Ngiring mawit mangkin sareng-sareng punika nitén inggihan kawéntenan jagaté. Ngiring awit mangkin tunggalang inggihan bayu sabda idep Ratu Ida Dané sareng sami. Mangdané sida raris jagaté nemu sané kabaos dirgahayu, dirgayusa, luput ing lara wigena. Tur maning raris kabénjang pungkuran rikalaning Sang Hyang Atma ninggal punika inggihan sarirannyané, sida landuh pamargin Idané, tur maning sida punika manados Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Wantah kadi sapunika purun titiang. Menawi ta wénten ring sajeroning kaya wak manah titiang, wénten punika sané nénten manut, titiang nglungsur geng rena pangampura, tur maning lédang ugi pada ngampura. Dumadak dumadik raris, lepitané puniki prasida kanggén kuangin kabénjang pungkur, anggén nitén kawéntenan jagat iriki ring Bali. Inggih, maka wesananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.